Bon tardi, bon tardi na tur nos oyentenan di 94.7 Voz di Boneiru y tur esunnan cu ta sigui nos riba tur e partinan di e medianan cu ta posibel hoy en dia. Awe ta 29 di april, es luna a pasa bay. Mañan ta e ultimo fecha, mañan nos ta celebra e tan conocido cu a bira pa ami Dia di Rincon den Luna di Rincon. Y esai ta algo cu nos tin cu goza di djele. E ta e parti mas grandi cu ami personalmente lanta y biba riba Boneiru cu a mira un evento de grandi aki durante henter un luna y cu mañan tin su culminacion cu tur su cosnan bunita, bon cu ta bin cune y tambe cosnan cu ta ojalá no, pero Esaki kaminda ku tin e tipo di evenementonan aki no aki na Boneiru so pero otro kaminda pero na Boneiru ta bira un tiki mas extravagante debí ku aki nan nos kuinsa ku no ta kritiká pero ta kosnan siertonan ta ku nos kamindanan ku no ta asina bon pa move riba djele i hopi bia nos ta krea tambe e infrastrukturanan robes na mi paresido. Ku nos no ta haña laga bisa e sistema ku kosnan mester funshoná bon. I nos tin hopi hende tambe riba Boneiru aki ku ta bini bin bishitá nos manera kustumber sa ta dia di Rincon, pero ku awor aki e dia di Rincon a bira manera mi a bisa luna di Rincon i hopi hende ta bini delantá, nan ta keda nos mas i mas ta bini. I esei a pone ku e luna aki a bira un luna asina yen di bishitante ku ta bunita pa nos, pa e ekonomia ku tur e kosnan ei. Pero di otro un banda bo ta haña e kosnan ku nos ta gosa den tur forma di palabra, ku alimento, ku bibida, ku watforever ku tin. Anto nos trafiko tambe a bira un kos inmensamente grandi. Awor e mes bo ta bisa bo mira bo pasa na e lugar di gasolin ku e kosnan ei, bo mira ta e truck grandinan ei ta tras un tras di otro ta bini pa basha gasolin pasobra ta masha masha hopi auto i movishon tin riba Boneiru aktualmente i e ta algu bunita nos bisa pa e ekonomia pero ami ta mir'el tòg ku mester bai na kuminsá regulá e kosnan aki mas mion pa nos ni. Bueno, esei ta un parti ku mi kere trese liber for e parti di deporte, anke ki tin haber hopi ku deporte paso ta hopi deporte ta tene fin di siman aki, pero manera mi a bisa for un prinsipio tambe ami no ta vòlg e deporte di Boneiru for e tempu ku mi a sali for den parti di transmishon ku kosnan un dies i sinku aña pasá. Ma sali tambe for di e formashon di, yo por bisa di e cosa di deporte, FFB. Dus mi no tin informa, mi tin informashon si, pero no den e forma ku mi kompañeronan ta trese. Nan ku ta mas saltante, nan ta mas hoben ku mi tambe, nan ta bayendo ku e tempu sigur aki na Bonaire. Mi por no no papia over di djele, pero mi no sa gusta di papia over di djele paso bo ta haña hopi biaha ku. Loke nan ku ta trese dilanti ta bai trese kosnan pa bai diskutí riba djele i ami ta un hende ku no ta gusta diskutí. Bo bisa mi ya, ta mi ta mi forma e ta, mi tin problema tampoko. Mi por kombersá ku hende si riba diálogo, hende ku ta bai den diálogo, hende ku por rasoná, mi ta skucha bastantu tambe. Anto asina ei mi ta Perfundá mi kosnan. Mi tin hopi informashon ku mi por duna. Mi ta bai kuinsa ku awe laga bisa den e parti deporte. Laga bisa tantu internashonal i por ta un tiki mi ta bini den pasado i den presente aki tambe kon mi ta mira e kosnan. Ku laga mi kuinsa ku Boneiru sigur e parti di deporte aki na Boneiru a desaroyá bai tambe sigur deporte futbòl a desaroyá bai. Ku ami a lanta for chikito den djele mi ta tin diferente ekiponan, nos a forma diferente ekiponan tanto komersial i un ekipo sigur ku mi a forma riba mi mes ta un ekipo ku a bira un ekipo ku a partisipá den no bisa den kampionato aki na Boneiru den añanan 81, 82 te ku 83 ku ta e ekipo di SV Urim. Ku a laga hopi hopi historia, hopi kosnan atras, hungadónan grandi a hunga e tempu den e ekipo, despues nan desendiente, yunan hopi di nan a sigui desaroyá. I hoy en dia ainda tin hungadónan ku ta bini di. E hungadónan di prinsipio di Uri ku ta militá den ekiponan aki na Boneiru, pero tempu a kambia tambe, kosnan a bira muchu mas moderno i si nos skucha nos komentaristanan hoy en dia, nos naradornan, no tur nos hendenan ku tin a desaroyá bai riba un área hopi bunita, pero nan pensamentunan i nan kosnan ku ta trese dilanti ta henteramente otro fe e temporada ku mi landa. No ku mi ta kontra ni nada, no, no komprondé mi malu. Loke ta pasa si ta ku mi ta haña ku na mi konsepto lo mi kombiná e kosnan ei di huntu. Di esei mi ta bai trata na trese un parti di dje tòg dilanti. Den e tempu ku mi a lanta manera mi a bisa, nos no tabata den vèlt, nos tabata traha vèlt. Nos mes tabata traha vèlt i asina ei nos tabata krea nos sistema di futbòl. Despues djainanan nos a sigui desoreá bai hunga weganan pafó. Nos promé ku nos haña e stadion. Stadionnan ke mi ta kersa ta den añanan 67 nan e bini ariba nan a traha e pida tereno ku hoy en dia nos ta yama a keda e historia tras stadion di playa. Dus nos ta hunga bala pafó i kampionato tabata organisa tambe pero hopi biaha e terenonan habri pafó. Su kamiga stadion ta traha ta un lugar di awa y na awa ta yobe tempo nan ta yen yen awa e lugar nan tabata ta tur playa nan aki tur e kaminda ku mi ta sinta ta papia aki mesa aki banda tur e lugar nan aki ta yena ku awa pero esei nan hopi bia no a wòrdu dokumenta y ta tin hende tampoko interesa pa dokumenta nada pero ta pasa di palabra pa otro di historia pa historia anto esei a pone tambe Ku despues ora e kosnan ta tin un gap grandi den informashon, laga bisa riba papel ku kosnan ei, pero ta tin informashonnan di ta hopi verídiko ku por a pasa over. Mi mes a haña masha hopi, mi tin hopi ku a bai yega te na e parti ku nos konosé hoy en dia ku a desoreá yega den un kos masha bunita. Ami a pensa nunka lo mi por a mira un vèlt di yerba aki na Boneiru te pa hungadónan hunga bal riba djele. E momento ku ami a stòp ku mi ekipo, e tempu ei no ta tin yerba ainda den stadion. Ta despues ku un par di aña despues nan a bini ku yerba, pero mi a komentá si huntu ku mi bon amigu Basilio Sicilia, e tabata un di e naradornan, mihó naradornan ku Boneiru i bucha den Antillas ke a wòrdu rekonosé. Nos a partisipá si, mi a partisipá e ora ei ku bo bisa den stadion. Cu su yerba mirando e futbol. Y hoy en dia mi ta bisa nos tin hopi, hopi cosnan nos ta haña, hopi cosnan, pero un parti esencial cu mi ta haña cu nos a laga bay hopi atras, en bay perdi, la bay hopi atras si, ta e parti di e principio di disciplina y ke hungadornan door nan no conoce of nan no tin disciplina, E lidernan ku tin tambe no ta basá muchu riba e parti ai, anto mi ta kere ku e hungadónan nos tin talento, pero nan ta nan ta bai den un direkshon e sistema moderno ku tin awoki ku nan ta lubidá esei. Anto e futbòl, e esensia futbòl ta pèrdè balor, e ta pèrdè hopi balor pasobra e hungadó yòngnan aki nan ta mira tur sorti kos riba Kon telefonnan ku tin awor aki, tur sort di medionan ku ta duna nan informashon, pero e informashon no ta kargá, laga bisa p'e prinsipio seka nan, nos aki nan sigur na Boneiru, anto esei ta pone hopi bia ku nan ta usa loke ku nan ta mira, pero nan no ta prepará i un kos grandi ta no, ta bole bin dilanti e disiplina i e amor ku bo mester tin pa loke ku bo ta hasi. No ku bo ta bai hunga bala, so hoy en dia e disiplina no ta ahi, e amor no ta ahi pasobra bo ta haña ku hendenan ta bala nan ke hunga, hopi hende ta pensa riba dinero, riba sèn, sèn nan ke gana i haña prestigio, gaba ku kosnan ei, pero nan ta lubida e esensia di e kos ku mester duna e balor. Pa e pueblo ke wak. Awendia ya bo ta estadionnan ta yena si ku kosnan ei tin ora kinan, pero e ta yena pensando nan dal un par di beto, kombersá, tira un par di kritika pa otro ku kosnan, lokual ku ta mag tambe, tin mag, pero semper i kuando tur kos mester ta kontrolá i dirigí kaminda ku hendenan ku sa over di kiko nan ta papia. Pasobra ta haña hopi hende ta awendia ta grita duru kosnan bunita, bon stèm duru. Anto mi ta bisa. Pero mester trece cosnan concreto dilanti si. Esainan no ta sucede, bo ta paña cu e deporte na mi parecer toch el a bay dilanti den cosnan moderno cu tur cos cu tin, pero e parti den disciplina echt di principio pa bo desoria den e tempo moderno aki. ta laga hopi di deseá. Ojalá den futuro mi ta spera ku nan lo bini ku hopi. So kambionan mester bini. E di Cristian bo bisa ta asina mes. No, no, absolutamente nada ta bisa. Mi ta komentá riba djele. Mi ta duna informashonnan pa esun ke tum'ele den un forma positivo, e ta tum'é. Esun ke tum'é den un forma no positivo, e ta tum'é tambe. Pero semper i kuando kòrda kombiná loke ku bo ta haña, bo ta sinti ku tin algu ku ami a trese a kalke otro instansia òf persona a trese dilanti, us'el den un forma kaminda ku bo huntu ku bo prinsipio mes skucha di otronan, anto bo traha bo mes konsepto, anto pruba traha riba esei i tres'é. Dikon mi ta bisa boso? Pasobra esei ta un kos ku no ta kambia. Mundu por bira kuan moderno ke ke. Ami ta bisa e ku prinsipio ei no ta kambia. So si e prinsipio ei kambia, mi ta sinta aki nan, pasobra ta e prinsipio di mi aki. Anto mi a desaroyá den djele e bai, semper kòrdando riba djele. Anto e prinsipio, hopi hende lo ta konosé bou di e nòmber di Kreador, òf mas tantu nan ta papia di Dios, Jehová, ku tur eseinan, e ta bèrdat, mi ta respetá tur. Ami ta belief den e Kreador. E Kreador di tur kos. Ti sai ta tur kos. Pero e ta bai pa laga bisa pa duna un duna un loktura laga bisa di di siñansa di kreashon. So mi ta papia over siñansa di Beibel ku kos den. Respetá tur, kada ken hasi nan kos, pero ami a yega na mi trankilidat basá riba e parti ku mi ta kere den un Kreador ku a krea tur kos i ta kreando ketu bai. Momento mi ta papiando aki, te ta den mi, te ta duna mi e balor i e bida pa mi sigui padilanti. Ta p'esei mi ta kere den bida eterno tambe den e forma ai i pa mi no tin diskushon. Ok, laga mi sigui un parti di e parti futbòl internashonal mi por bisa di ta algu ku mi ta vòlg sigur sigur. Mi ta un hende ku ta gusta e ekipo di Real Madrid, no awoki, pero fe ora mi haña sinti mes ku Brasil, mi gusta Brasil su futbòl, mi gusta Real Madrid su futbòl ta diferente términonan, pero loke ta pasa ta mi gusta futbòl den su totalidat. Mi gusta e deporte den su totalidat. No ta ta mi deporte preferí, pero e ta un di esunnan mas preferí despues di esun mes ku mi ta preferá ku ta atletismo. So atletismo ta mi kos. Esei mi a hasi semper mi bida ku konosementu di otronan òf sin konosementu di otronan semper mi a hasi el riba mi mes i mi a yega na nivelnan hopi haltu. Dor ku semper mi ta buska pa skucha i trese kosnan dilanti ku ta yuda pa nos tur den un momento dado ku nos por. Nos tin un oyente na lia. Oyente bo ta den airu. Eddy ta Giovanni Salva, bon siman. Tene ki. Laga mi splika boso un kon of e trempan e disiplina a bai atras dor ku wak. Tur kaminan afó na e ku tin fiesta wega e bala nan ta dai normal. Nada kontra Rincon. Ami si mand'é Rincon i sta na mi kai mi ke sa yu en Rincon tin. Bo a komprendé mi? Awel pa mi ora tin fiesta wega e bala mester drai normal. Ta afe djai nan no disiplina bai atras. Sí. Ba komprendé ke mi ke Sigur, mensi? sigur, sigur. E ta bon, e ta Para bon. ketu, pasobra abo mester mustra ku abo tin e disiplina pa bon e bala. Ba komprendé. Of no, lo maya fiesta ku tur ko, lo maya alkohol ku ko. Pone e disiplina den wei bale p'esei no ta yega nunka mina. Bo a comprende. Bo tene el zuiver zuiver Giovanni, ta asina e ta. Como el tau pidi ora, no tin mas dia sin dari otro, man mi ta ei. Ok. No, anto Bayern todo el mundo, Alemania ta biniendo den. Un tiki na favorito di Borussia tambe, so ami Alemania completo. Hopi bon. Hasi un felis dia rumannan. Hopi bon. Bo tambe, bo tambe Giovanni. Contento cu bo a hasi bo splicacion pasobra ta asina ta Giovanni, ta asina ta. Esun ke kere kere, esun ke tende tende. Ok brother, danki. Esei tabata Giovanni cu en berdad ta trece un realidad. Di pasado, ku nos ta lanta den dje, nos ta siña fe dje fe no grandi, nos ta desaroy'é, nos ta aki na tenda den dje, ta p'esei nos ta mira bèk ora nos mira kon e kosnan ta bai, adelanto ta ei, e ta ei mester bini. Nos ta p'esei mi ta pensa hopi bia, mi bai riba un parti hopi, laga bisa familiar, di e kas, un kas familiar wak. Nos komo mayornan mester sobreviví, nos yunan mester sobreviví nos. Anto e ora e kos ta kana bunita. Bo sa ki ta duro no, ora ku un mayor sobrebibí un yu. E ta mas duro ainda ora un abuela òf un abuelo sobrebibí un nietu. Bo mira e nietenan. Ami a pasa den dje un dos tres aña pasá, dos aña pasá mi ta kalkulá ku mi. a perde un bisanieta ku a nase biba ocho dia, el a bai kon ku bai bin teknologia ku tur e kosnan ku tin aki nan awor aki nan por a logra saka un potrèt di djele, un potrèt masha masha great mes ku ta mira ele. Kada hende mira nan ta bisa e mucha tin tantu luna òf kiko. No, un mucha biba ocho dia riba e mundu aki. Djai mester a kita kosnan for dje pero el a bai bek. Dus ainda e ta e ta asina duro pero e ta duro pa e mama ku e tata si ku ta hoben. Ta hopi hoben ta hopi duro pa nan. Anke ku nan a karg'é huntu, nan a kre'é huntu, nan a karg'é nuebe luna, bo bisa tur e kosnan ei ku tur e mankamentunan ku ta tin, nan ta sa ku kasi sigur por ta e lo no sobreviví. Pero el a sobreviví tòg ku aparato ku kosnan ei, pero djainan mester a disidí ku e mester a bai. Dus, p'e parti mi ke men ta kosnan masha esensial den nos bida ku nos tin tene kuenta kuné. E Giovanni a trese un parti bo e hopi bunita, pero e kos ta mas grandi, e ta hopi grandi e kos ki ta ashonan bida no. Nos ta bisa programa ta un programa di deporte, pero ami ta un hende ku ta papia over di deporte, over di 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 laga bisa di e parti spiritual, di e parti di e ser humano, di e parti di e bida aki shonnan. Pasobra si bo laga e partinan afó, anto semper lo bo keda chambuká den mente. E ta loke bo ta pasa awor aki. Mi a papia over di wak, wak un koremente kab'é gai ku tin awor di manera ta mundu ta bai kaba pasobra outonan mester gasolin. Lugánan ta pesetá, infrastrukturanan ta robes, bo ta mira un, no bisa porkeria, bo ta mira un kaos den e tráfiko, bo ta mira un kaos den e hendenan, bo ta mira hendenan nervioso, otro ta pleita, esaki ta ranka e banda. Bo sa, anto e kosnan aki ta kosnan ku ta enserá e koke. Ami ta papia over di dje pasobra mi tin konosementu di dje, mi ta bib'é, m'a mir'é lei, i m'a mir'é fe nada yega te kaminda ku nos ta aki nan. Otronan ta bisa, no, ta deporte, ta. No, ami no ta papia over di deporte, Bonaire no tin niun deporte. Su mayoria parti hende ke skucha ku te hendenan manera Giovanni nan aki ku ta trankil, hendenan ka hunga e deportenan. No, anto bon tambe, pasobra tin hopi hende Giovanni papia na kere ku ku ta meskos nan mira Chio Mercera sinta aki den ku su ochenta aña. Ta un artista mas grandi ku Boneiru a konosé. Ami a mira, mi ta tin e privilegio di mira hunga bala. Mi a mira hunga bala. Asina tin hopi mas. Mi tin las, mi tin un un suat di mi, un di mi un kipernan ku wis ku Real Rincon ta tin ka hunga kiper den selekshon di Kòrsou. Ku ta brucho finis. Ta hombernan grandi nan ta ta. Ainda nos tin hopi na bida aki. Nos tin hobennan ku a presta bo mira kon e hobennan aki a bai pèrdí. Hobennan bon, talentonan ku tur hende ta karga, no. Hoy en dia nan ta bai pèrdí den alkohòl, den droga, den tur sort di kos, no. Anto e kos mi ta yama so hobennan di di trinta, kuarenta, sinkuenta aña i awor tin mas hoben ainda. Muchanan yòn ku ta kai pèrdí. Si bo pasa den kaya no bo mira e ta un tristesa. Boneiru ta floresí, e ta yena ku hende. Den lastu di e sinku añanan aki Boneiru a krese ku un shen por shen sinkuenta por shento na hende. Pero no ta boneriano. Awor tin un tin boneriano ku a prese na Boneiru a bisa mi ora mi papia asina nan a bisa mi si pero tur hende mi klaro ku si tur hende ta wèlkòm. No, pero e real boneriano ku ami a lanta i manei ami, no, eseinan bo no ta haña nan mas, ni mi yunan no tin e kos ei den nan mas. Nan tin un tiki, mi ta spera ku nan por sigui desoreal den e tempu moderno ku ta bin, so ami no ta ei mas. Ta nan tin ku sobrevivi, no ami. Ami por skapa nan di nada. Ta nan mes tin ku skapa nan mes for di e kos. Anto kòrda bon shonnan. Un ta niun hende ta skapa bo, ta bo mes ta skapa bo mes. Ta abo tin ku tuma bo desishon. I ora bo tuma bo desishon, karg'é ku rèspèt i ku disiplina i responsabilidat. Si no, no tum'el. T'esei ta e bida. Ami a biba mi trankilo, fe nada yega te kaminda ku mi ta aki dushi. Nunka mi ta tin doló di kabes. Anto mi ta un hende ku laga bisa si mi karakter no ta un karakter masha severo. Ami ta hende ku a spanta laga bisa un sanga pasa mongo a gai flou. Asina miedu mi ta tin di muri. Dus, bo sa ku awor aki e no ta mas e mi, awor aki mi ta liber, mi ta liber, mi a nase liber, mi a biba liber, mi ta mi ta respetá tur lei, tur kaminda, pero no stroba mi ora ami tuma mi desishon pa ami, mi no ta tum'é pa otro. Si pa bin bèk riba e parti na Dios bo ta haña ku mañana Dios ke. Nos tin e wega di kwart final, prome wega di kwart final ku ta bai entre Real Madrid i Bayern Munich. Esei ta un mañana nos tres mi ta kere den kare tres or pa buska mitar di kuater na e wega ki lo ta kuinsa manera kustumber. Anto e ora ei pa djarason ku poder di Dios nos a haña e segundo wega ku ta entre e ekipo di ta kua di nan Boris? Arsenal? Paris Saint Germain ku Dortmund, si. Dus dus nos tin dos team di Alemania ta keda den, un di Spaña y uno di esun di Francia, Paris Saint Germain, cu ta keto bay ta buscando cu nan por cue un, como bisa, un copa di cosa di di Champions League. Nos ta spera ku esei lo por ta posibel tambe. Ami ta un Real Madrid, lo mi gana pa Real Madrid kue un mas, e lo ta bunita i Real Madrid ta un ekipo ku ta hasi kosnan hopi straño tin be den e kosnan aki te hasta ku tin hende ta bisa si nan ta hasi nan ta hasi bruha, nan ta huma sigar, nan ta hasi kiko. Ta p'esei mi ta kere tambe ku nos amigu Maki ki ora ku su Flamengo ta hunga nan e ta dal su sigar paso e ta kere den su kos. I nos tin ku respetá kada ken ku ta kere den nan kos. So mi skoha, mi bisa, mi kere ku mi ta bebe bebedó i ron mi ta. Tur hende la mi kere ku ta bèrdat asina i ta, pero mi a bin realisá dado momento ku mi ta bezig matando mi mes. Dus ku tempu kada ken lo siña di nan mes. No laga hende siña bo. Pasobra ora hende siña bo, bo ta tende di tur si, pero sigui bo instinto. Pasobra ora bo ta bo ta krese tambe den bida i bo ta pasa tur kaminda. Anke ku tin hende aworata e mes mi ta kombersá ku un dams ei, e ta bisa mi, Eddy, bo ta abo ta un hende ku por ta dor di bo sistema ku bo tin hendenan tur like bo. Pero e di ku mi, un tin pensa esei hende la mi si bèrdat, tur hende like mi òf tur hende dislike mi, pero nan mester kuida nan mes. So ami ta cuida mi mes y mi ta gusta tur, mi ta dislike niun. Den pasado mi ta tin cosa pero e momento cu mi papia un tiki bruto cu hende mi ta haña duro. Te hasta yora mi ta yora pasobra mi dici no e adin ta asina bida ta. Anto e cosa a yuda mi cu mi a desaroya yega te caminda cu mi ta manera mi ta bisa aki na e momento aki cu un cosa mi ta bisa tambe ami ta biba awor aki, ami awor aki mi ta biba. Anto ki rato si mi ta ahi mi ta sigui biba. Pero semper y cuando mi ta purba mantene mi mas positivo posibel y mas trankil, mi tin nada di bisa niun hende, mi no tin nada nada, mi ta mira si, mi tin atento pa tur tur cos cu ta pasa, anto hopi bia mi ta bisa, yepa, e cos ey no ta bay bon den e direccion. Si den dje tin un hende cu puntra mi, mi sinti mi por bay den dialogo cune, cu mi por bay den loke bisa den e por razona, Mi ta kombersá ku Nele ku kosnan, pero no pa bai den diskushon, nos ta respetá otro su punto di bista i esei ta e kos. Asina ei bo bisa bida mester ta. Pa bin bek un tiki mas riba e parti di futbòlnan nan, nos tin e aña aki ya nos ta bayendo e sinku luna aki kaba nos ta kuminsa ku otro mañan ku Dios ke esta djarason. Nos tin hopi deporte e aña aki, tin aparte pasa caba pero culminacionnan ta biniendo na caminda cu nos ta bay nos cu hopi, hopi, hopi deporte toch. Anto sigur de parti futbol mi por bisa pero riba e otro partinan cu e otro compañeronan ta papia over di djey tin masha hopi deporte nobo aki na Bonaire cu ta existi caba pero pa Bonaire nan ta nobo pasobra nunca nan worde hunga aki nan ta tin un par di hende lo ta sa si pero. Aki nan e deportenan ku a lanta den mi tempu komo mucha, e deporte di futbòl, promé kuné mi sa mira tambe ta tin e deporte di kòfbal ku tabata esun mas grandi den e tempunan ei, bo bisa añanan kuarenta, sinkuenta, binti den kabamentu di añanan bo bisa aña sinkuenta te na aña sesenta, tin e kuminsamentu di sesenta, pero djainana esei a pasa. Mane un tiki pa historia, nan a purba lant'é trobe den añanan, dékadanan ka sibi, pero tòg e no a haña akohido ke tabata tin antes. Futbòl si a krese bai i nos tin e futbòl awor ke huntu ku e futbòl mas lanta tambe den tempu nos ta hunga beisbòl. Djai nan beisbòl a bai pèrdè, nos a haña sòftbòl a bini, sòftbòl a keda prevalesé te oy en dia sòftbòl ta wòrdu hungá, pero nos a mira ka bai bèk trobe na e parti di. Di bo bisa di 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 kosanan ei di beisbòl a kuminsá lanta Little League awor ki tin Junior League òf ta Pony League òf ta kual league ku kosnan ku ta bunita. Anto tin hopi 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 deporte mas a bini. Un deporte tambe ku tòg ta tin un fundeshi. Mi ta bisa ku tambe mes a kuinsa kuné direktamente, pero den e parti organisá, m'a kuinsa kuné den añanan 74 nai. Anto e ta parti di landamentu, pero e ta mas tantu landamentu no pa kompetensia, pero landamentu pa kaminda ku hende ta haña e konosementu, anto ke por haña un sertifikado, un diploma ku kosnan ku por a yud'é tambe den su hopi den e trabounan ku tabata tin aki na Boneiru ku hendenan por a konsiguí. Pero primordial ta landamentu ta pa bo propio defensa ku bo por skapa bo bida. I te hasta bo por tren ku bo por skapa te hasta bida di otronan tambe ku e parti di natashon pasobra ta un kos masha masha esensial no ku ami pero ku semper ta un parti di prinsipio e ta ta esei ta un parti di prinsipio di ku ta un kos ku hende ta tin mester den su naturalesa di bida e ta ta pasobra ta tera awa. I nan ta un porshen, un terser parti di mundu ta tera, dos tersera parti ta laman, ta awa. Dus, bo mester tin e kos ei. Ta p'esei hopi biaha mi ta splika e hendenan, nan ta bisa mi, Eddie, bo a siña, siña mi landa, bo a siña mi, no, mi siña bo yu, mi siña bo landa, mi siña niun hende landa. Eddie Cristian no siña niun hende. Un hende ku el a siña ta su mes. Anto e loke una ke men ku mi ta siña nan ta, ta e parti kaminda ora bo por landa kaba anto bo bisa bo ke un diploma, un sertifikado òf un papel ku ta duna un rekonosementu na bo pa bo laga bisa bo haña un trabou òf bo haña un algu por estilo. Anto e ora ei bo ta haña Eddy. E ora ei Eddy ta einan. E ora ei Eddy su stèm duru, su disiplina militar. Ki ta tin, e rason e ta tin disiplina fe chikitu, pero ora ku mi a bai militèr e idea mas siña eigenlijk ta kon mester apliká i kon bo mester ta pará ku disiplina. So disiplina nos tur ta nase kuné, ku nos ta desaroy'el e ta otro un kuenta. Anto den militèr sigur e ta wòrdu desaroyá masha pisá paso ainda pa e parti den mi bida. El a duna mi mas fortalesa i mas konosementu kon mi mester aktua komo persona. Tin hopi hende tabata haña mi brutu, tin hopi hende ta yama mi, ta yama mi esta onbeschoft, mas sabí ku tur. No, no. Mi tabata hopi atento riba e konan, pero ku tempu mi a mira ku nan ta yuda tampoko, pasobra ami mi palabra ta lei pa mi. Anto tin bia mi ta purba imponé riba otronan, mi rico no, mi ta hincando mi curpa den problema. Dus, bo ta mira awe mi a bin un programa, manera semper mi gusta, no ta chavo, hende ta cu conoce mi den pasado, ta fe den añanan bo bisa cuinsamentu di añanan ochenta na mas o menos, añanan ochenta cu mi a cuinsa echt ta papia. Laga bisa na radio, television ku kosnan ei bini ariba pasobra prome ke esei mi no tabata papia mi ta anda hasi mi kosnan si, observa, kapta, warda, kapta, warda. Anto dor e libertat ku mi tabata tin tur kaminda tambe, libertat di trabou kosnan pasobra un trabou mi hasi den mi bida shona hopi boso lo ta kere. E trabou ku mi hasi den mi bida ku mi a nase kuné ta e trabou di mi tata, piskadó. E di krese anda un piskadó e ta. Anto esaki mi a krese kuné, hasi tur kos ku mi ta ke a hasi. Ma haña riba mi mes mi a bai mi a buska mi diplomanan ku mi ta ke, ku mi por a haña òf por a haña ku mi ta ke a haña, pasobra mi por haña tur mi si mi ta ke, pero esunnan ku mi ta deseá eseinan mi a traha riba nan i mi a logra nan tambe. So mi ta bisa boso flat hopi hende no sa mi ta no pa buya. Pero e bisa boso un kos, di nada te kamin ku mi a yega mi ta bisa ta un prestigio masha grandi ku nos tur tin e oportunidat di dje. Pero ta poko di nos ta desaroy'el den e forma. So hopi bia nos ta wòrdu doktriná. Foral nos ku nan ku ta bai skol i si bo ta asina fuerte, inteligente i disipliná pa bo skucha, no kritiká, no rabia ku hende, no pretendé ku bo sa mas, pasobra mas ketu bo ta, Mas bo ta siña, mas informashon bo ta haña. I esei mi ta bisa komo mi ami mes ta sinti mi mes personalmente, personalmente, kòrda bo no mi ta bis'é pa boso ke kere, esun ke kere kere, esun ke buska buska, pero ami ta sinti mi ku mi ta un ehèmpel klásiko pa mi mes den e mundu aki, den e bida ku mi ta biba aki nan. Dus aida nos ta haña basta informashon, mi ta spera ku esunnan ka haña informashon ei. Por komprondé nan, esunnan ku ke pasa nan over ta pasa over. Si tin hende ku ke puntra mi algu mas, telefòn ta habrí, nan por puntra algu, loke sea. Na deporte so bo puntra, bo puntra kalke otro kos mes tambe, mi tin sigur ku mi por kontestá bo. Esei ta e parti di di Christian. Mi ta kere nos ta keda te aki nan pawe. Trankilidat nos ta stòp un tiki mas temprano awe. Dios te djaweps, djaweps no no, djaweps ku Dios ke. Ok, te ku djaweps ku Dios ke nos ta tin otro programa. Kòrda gosa bon di e dianan si, no mal usá. Mi ta ripití loke tur hende sa. Dios mi ta djis ripití pa tur hende sa ku a di tambe a bisa esei, pero no ke ta pretendé ta abo mester disidí ki bo ta hasi ku bo bida. Danki. Peter Restaurant Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho ora i mainta.